Dyma'r myfyrdod ar gyfer rhagfyr y pedwerydd. Dechrau gyda gair o ras. Diolchwn i ti'n tad am wyl yn y Nadolig, a'i newyddion dal a wenydd mawr i ti ddod i'n byd a'n bywyd yn Iesu Grist. Bendithia ni ar ymwybyddiaeth oedd presenoldeb. Amen. Ni'n darllen hen adnodau allan o Eseia 9, adnodau cyfarwydd iawn. Canais bachgen aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, ac elwyr ei enw ef rhyfeddol, cynghorwr, y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog, tangnefedd. Ar helaethrwydd ei lywodraeth a'i dangnefedd, ni bydd diwedd. Ar orseddfa Dafydd, ac ar ei frenhiniaeth ef, i'w threfnu hi ac i'w chadarnhau a barn ac a chyfiawnder, o'r pryd hwn a hyd byth. Ond dwi'n godi testun i'n myfyrdod heddi o Iowan 12, ail ran adnod 21. Syr, ni a ewyllhysiom weled yr Iesu. Syr, ni a ewyllhysiom weled yr Iesu. O holl wyliau'r flwyddyn i gyd, mae well gyda ni'r Nadolig nag un arall. Gwyl y plant yw i, dyna ddwedwn ni. Ond mae yna rhywfaint o'r plentyn yn o'n i gyd yn dros e, ac yr ydym i gyd yn edrych ymlaen yn eiddgar at y Nadolig. Dwi wrth y modd gyda'r Nadolig yn bersonol, y cyfeillgarwch, gweld gwen ar wyneb pawb, yr anrhegion a'r cinio wrth gwrs. Ydy mae'r Nadolig yn fwy llawen a hapus ar un wyl arall, a felly dylai fod, yn gynhesol a chartrefol. Ac onid gwyl y cartref a'r teulu yw i. Ni'n caru bod gyda'n perthnasau a'n cyfeillion dros yr wyl. Fel arfer, mae yna rhyw dawelwch tu allan i'r tai. Dyna brofir os ewch allan ar ddydd Nadolig. Dim sŵn, heblaw sŵn ambell blentyn eisiau reidio i feic newydd neu gicio bel newydd. Diwrnod tawel yw diwrnod Nadolig. Ond os yw dydd Nadolig yn dawel, nid felly y dyddiau o'i flaen. Mae dyddiau o baratoi yng nghanol holl ffwda Nadolig. Amser prysur, yn rhithro i wneud yr hyn a'r llall ac i fynd i'r lle a'r lle. Ie, amser o ddarganfod ar y munud olaf oedd y peth pwysicaf heb ei wneud. Yn sicr, amser o weithgarwch, o baratoi ac o rithro, ac amser o anghofio yw y Nadolig. Ie, amser o anghofio. Yn rhyfedd iawn, un peth y mae llawer yn anghofio ym merw'r Nadolig yw Iesu Grist. Anghofio geni ym mhreseb yr anifail ym Methlehem. Anghofio geni ceidwad dyn ar y Nadolig cyntaf. Mi ddarllenais ysgrif Saesneg yn ddiweddar ac apel a glywsom mor blaen ynddi. A dyma'r apel i'r darllenwyr. Put the Christ back in Christmas. Be ddwedir mae hen wyl baganaidd oedd y Nadolig amser maith yn ôl, ond fod Cristnogaeth wedi mabwysiadu hi a'i defnyddio i'w hamcan a'i dibenion ei hun. Ofnir oedd awdur yr ysgrif fod ei Nadolig yn brysur lithro nôl i'r hyn a oedd flynyddoedd yn ôl. Gwyl hefod yn ddim mwy na gwyl baganaidd o yfed a gwledda ac yn y blaen. Fyddwn ni'n dweud fod yr awdur ymhell ar ei hôl i, gan i hynny ddigwydd ers blynyddoedd yn achos nifer fawr hyd y gwela i. Esgus i fynd dros y top mewn gledda ac yfed, a dros y top mewn gwarion anffodus, a hynny'n golygu tlodi erchyll i rai. Ac yn waith a hynny, dyn nhw ddim yn cofio pam maen nhw'n gwario, beth maen nhw'n ddathlu. Yng nghanol yr rhithro a'r paratoi, mor hawdd yw anghofio a menu Iesu Grist ym Methlehem. Fe geisiwn ni roi yr Iesu yn y lle canol o flaen gwyl y Nadolig yma, gan gymeryd adnod ein testun fel ein dymuniad. Syr, ni a ewyllhysiam weled yr Iesu. Wel, pa cymerau y byd eiriau'r testun yn ddymuniad calon, beth a welent? Geisio ateb y cwestiwn fewn yng nghwmni rhai o ofynodd y cwestiwn. Cwestiwn tebyg. Rhai ddymunodd weld yr Iesu, a sylwi beth welsant hwy. Y doethion. Pa le mae o'r hwnanwyd yn frenin yr Iddewon, gan isgwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ef.
Yn ôl y wyddon ni, y bugeiliad a'r doethion oedd y rhai cyntaf i ddymuno gweled yr Iesu. Ni gyd yn gyfarwydd â hanes rheini. Wedi'r doethion weld y seren cychwynasant i gael gweld yr Iesu, ac wedi'r bugeiliad weld yr angel ei geiriau oedd awn hyd Bethlehem. Awn unnau yng nghwmni y bugeiliad a'r doethion yno. Rhaid i ni beidio ag anghofio'r addewid a roddwyd i'r Iddewon. Addewid y disgwyliant iddi gael ei chyflawni. Mae'r addewid i'w gweld gan y proffwyd Eseia yn y 9 bennod. Bachgen aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef a gelwyr ei enw ef rhyfeddol, cynghorwr, y diw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog, tangnefedd. Dyna'r gobaith o'r y bugeiliaid wedi byw ynddo. Cofiwn ynghlwm wrth hyn i'r angel ymddangos iddynt gan ddweud, ganwyd i chwi heddiw geidwad yn Ninas Dafydd, o'r hwn yw Crist yr arglwydd. Daeth y bugeiliad a'r doethion i Bethlehem, a pha welsant yr Iesu, mai mewn presept llawr llwm yr oedd eto mydd y Beibl, syrthiasant i lawr, ac a'i haddo asant ef. Cydnabyddwyd yr hwnna aned y Bethlehem, tywysog tangnefedd, gan y doethion a chan y gwerinwyr syml. Cyflawnwyd yr addewid ymhreseb yr anifail, a gwelwyd gan yr rhai a geisiant yr Iesu, dywysog tangnefedd. Addewid yn efoedd yw mai trwyddo ef y bydd tangnefedd ar y ddaear, ac mae ynddo ef y ceir ewyllus da i ddynion. Ffydd yng ngair Duw trwy'r angylion, ac yn arweiniad y seren, a barodd i'r doethion a'r bugeiliad gydnabod yr Iesu. Babam bach di niwed a welsant yn y preseb hwnnw, a phwysa'r dystiolaeth angel a wnaethant yn bennaf. Heddiw, gymaint hawddach yw i. Does dim angen i ni dderbyn gair neb arall, ond nid yw bywyd yr Iesu'n dangos a phrofi ni mae tywysog tangnefedd yw mewn gwirionedd. Pan syllwn ar y baban a aned y Bethlehem, dyna welwn, dyma rodd Duw i'r byd. Allwch chi feddwl am rodd gwell nac un fwy priodol i heddiw. Tywysog tangnefedd, i fyd cwerylgar yn nyddiau casineb a gormes. Os mae dymuniad ein calon yn Nadolig yma fydd gweled yr Iesu, dyna i chi un peth, a welwn ynddo ef. Ac yna awn eto nghwmni 2 ŵr arall oedd ei dymuniad yr un ag eiddio'r doethion gynt. Syr ni ewell ysiam weled yr Iesu. Dyma i chi ddynion pur wahanol i'r bugeiliad a'r doethion. Groegwyr oedd y ddau yma. Dod at un o'r disgyblion wnaethant ei dymuniad, mynegodd Philip i Andreas ag eithant ei 2 i fynegu i'r arglwydd Iesu. Groegwyr. Ni chredai'r rhain yn addewid Duw yr Iddewon fel y bugail. Roedd ganddynt hwy ei diwiau ei hunain, a chyfrifent ei bod hwy yn fwy dysgedig ac yn ddwythach na'r Iddew. Ond rhaid fod y 2 yma wedi clywed am yr Iesu, ac wedi gweld ei effaith ar fywydau dynion, a fydd ein hwy gyfarfod. Gwelodd y 2 roegwr yn yr Iesu, un a allai uno dynion o bob cenedl yn frodyr i'w gilydd. Ond ni dyma wir ysbryd y Nadolig. Ysbryd y Crist yw yn ôl y groegwyr. Gwelsant yr un a welodd yr apostol Paul yn yr Iesu. Efe yw ein tangnefedd ni, yr hwn a wnaeth y 2 yn un, ac a ddatododd ganolfur y gwahaniaeth rhyngom. Mae yna lawer y sôn am ffoaduried a chasglu ar ei cyfer. Mae sefyllfa rhai sydd yn dianc o Wcrain yn fyw iawn yn ein meddyliau. Mi oedd un ardal yn casglu, nid yma dwi'n dweud, mae un ardal, a dyma mateb un pan ofynnwyd iddo gyfrannu. Gwrthod. Doedden nhw'n golygu dim iddo fe medde fe, tramorwyr oedden nhw, foreigners. Mae mibion, merched a phlant bach yn ewynu yn ein byd. Rhai yn wyn, rhai yn felyn, rhai yn ddi a thywyll i chroen. Syria, Sudan, Afghanistan, Wcrain, na medde hwn. Maen nhw rhy bell oddi wrthym. A rhai oedd yn marw o eisiau cyffuriau meddygol, rhy bell oddi wrtho. Ac onid foreigners ydynt. Ysbryd y Nadolig. Mae angen ar y ffoaduriad yma sydd o bob cenedl, ac mae'r eglwys yn ceisio cyfarfod yr angen yn enw ac mwyn efengil Iesu Grist. Pa wahaniaeth o ble mae pobl mewn angen yn dod? Pan awn yng nghwmni'r 2 roegwr yma dymuno gweld yr Iesu fe sylwn ac fe welwn yn ddoef y gallu i uno bob cenedl yn frodyr i'w gilydd. Ni rhaid i ni dderbyn tystiolaeth y 2 roegwr am hyn.
Gallwn edrych ar hanes bywyd yr Iesu weld hyn yn hunain. Hyd yn oed ar ddechrau'r daith yn y preseb fe welwn hynny. Pwy oedd yno? A oes mwy o wahaniaeth rhwng unrhyw ddau ddosbarth ac sydd rhwng y doethion a'r bugeiliaid. Ei cefndir, ei gwaith, ei gallu, ei dillad, ac hyn, gwelwn hwy'n un o amgylch yr Iesu. Ac ers y Nadolig cyntaf, dyna'r unig allu a'r unig fan y gweld dynion frawdgarwch a chydraddoldeb i bob gradd. Gyna wy'n troi at Efengyl Mathew, adnod 5 yn pennod 28. Nac ofnwch cynnes mi awn mae ceisio rydych ar Iesu, yr hwn a groes hoeliwyd. Pwy oedd amweled yr Iesu yma? Y gwragedd ddaeth at y bedd. Mae'n rhyfedd sôn am y bedd ac am y groes ar drothwyr Nadolig, ond yr hwn a aned y methlem yw'r un a fi ar groes Calfaria, yr un yw e. Iesu Grist oedd y gwrthrych a geisiau y gwragedd yma. Iesu Grist oedd y gwrthrych a geisiau y bugeiliaid a'r doethion. Dyma'r gwragedd yn mynd i geisio'r Iesu, yn fore dydd cyntaf o'r wythnos. Codi'n fore, mynd ter fan y gosodwyd y corff wedi'r groes. I ddewon eto oedd y gwragedd yma. Dyma'r gred y tyfodd rhain ynddi. Wedi ddyn farw, hedau i wlad y tywyllwch. Cysgodion oedd e'n bellach yn ymsymud mewn tywyllwch. Yn ôl yr Hen Testament, dim mwy na hyn i'w ddweud. Ond dyma hwythau, y mynd sy'r bedd yma, lle gorweddau un a fi yn anwyl iddynt. Ond oedd bellach wedi mynd i wlad y cysgodion. Digalonded yn ei llethu, fwy wrth nesau at y bedd. Yn ddigalon fel y disgyblion wrth gwrs. Gwyddom ar hanes wedyn, ni diw e fe yma. Paham y ceisiwch y byw ymysg y meirw. Wylo mawr, ac yna llais o'r tu ôl yn gofyn pam. A nhw'n egluro gan dybio mae garddwr idde. Yna neu adnabod, roedd yn fyw. Dyma newid i'r gwragedd a'i syniad am farw. Y dydd hwn gwelsa'n ystyr cyflawn honiad Crist, my fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Bod yn awr yn sôn am ddiwedd bywyd Iesu Grist, mae'r hynna welodd y gwragedd yn ef, yn neges yn Nadolig. Daeth bywyd bythol i bob dyn, trwy eni Iesu Grist. Yr hwnna aned y methlem yw tywysog tangnefedd, fel gwelodd y doethion a'r bugeiliaid. Ac yn hwn mae'r gallu i uno holl genhedloedd deiar, fel y gwelodd y groegwyr. Ac yn ef, y daeth bywyd bythol i bob dyn, fel y gwelodd y gwragedd, i gofio hyn, a llawer mwy am ei gwyl yn Nadolig. Gadewch i ni roi yn ei le priodol yn Nadolig hwn. Colled yw ei anghofio. Syr, ni y llysiau ymweled yr Iesu. Mwyn ei enw. Amen. Ac air o weddi orffen. Ein tad o'r hwnnwyd yn y nefoedd. Diolch am dy rodd amreisiadwydd blant yn Nadolig hwn, sef Iesu Grist ein harglwydd. Dyma nhw'n ddiolch i ti am y modd y daeth y gair yn gnawd a phreswylion ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Wedi hwn yn arbennig dros holl blant y byd, dy hiwn am ei gweld yn eiddo i ti dy hun. Dy roedd i'n dy ras ath byrdeb i fod yn ifydd a ffyddlon i ti. Bendithia gartrefi dy blant, fel y byddant yn ffynnu yng nghariad Iesu Grist, ac yn cysegru bywyd i thwasanaeth di. Arwain blant a'r rhieni ar hyd llwybrau bywyd, a boed iddynt adnabod Iesu Grist yn arglwydd a gweredwr ei byd. Yn Nadolig hwn, bydde di'r holl fyd o dad am gyffred o'r newydd dy gariad dwyfol a welwyd gynt mewn preseb. Dangos i ni doleini megis i'r bugeiliaid gynt, ac arwen ninnau hefyd ar hyd y llwybr, fel y gallwn ninnau ddwym rhodd i'r baban Iesu. Bydd gyda ni gydol y mis, a gydol yr wyl, a gyfynwn hyn oll yn enw'r un gafodd ei eni yn y preseb. Yn harglwydd Iesu Grist. Amen. A gan bod na oedfawn arbennig yn rhagfyr, efallai na chai ddim cyfle i recordio myfyrdod arall, ac os na, wel, Nadolig llawen i bob un ohonoch.